Ja, moin, leve Lüüd, ik bün wedder de Harm un vandaag speel ik wedder LS 17 op de Porter 3.1. Ja, wie seht, ik bün hier fliedig an Flüssigdünger op Acker utbringen. Wiel Flüssigdünger hebbt de Tieken un so nich so geern un de fallen denn immer hustend van Stamm. De ene dor achtern, Feld 49, heff ik al fertig. Un dit hier is denn Feld oder Slag 44. Op Slag 11 is de Hölper togangen, de is mittlerwiel an Grubbern. Mutt aver egentlich ok jeden Ogenblick fertig weern. Dor kummt ok noch mal Dünger op. Ja, un ik luer ja noch, dat dat heller word, dat ik endlich hier de Soja von Slag 11 krieg, aver mörgens üm 8, denn sall dat woll noch nich gahn. Aver wenn dat nich geiht, denn maak ik wat anners. En beten wat heff ik ja noch to doon. So. Aver dor mutt ik mi ok noch mal en Trecker holen mit Pflegebereifung. Ik jaag immer mit de breden Reifen dör un dat geiht nich. Aver in'n Moment wull ik en beten Geld sporen. Wiel ik ja noch en beten Swien mi noch kopen mutt. Obwohl, miene letzten Swien sünd ja alle üm't Leven kamen, as ik de Koort wesselt heff. Un worüm schull ik dat egentlich nich de Versicherung rindrücken? Heff ik bi dat Melkveh ok doon. Dor heff ik seggt, hier, miene Keih sünd doot. Is blööd lopen, betahlt. Sonst harr ik nu nämlich noch nich hier al weer 71 Keih hatt oder 72 sünd ja mittlerwiel. So, ene Bohr noch, denn hebbt wi 't. Köönt wi ok mal kieken. Ja, de sünd ja richtig düsterblau. So mutt dat. Un de letzte Bohr. So, fertig. Ah, ik wull dat Gehoste nich hosten. So. Dat weer de. Moment, ik bün mal even ganz kort weg. So, ik bün weer dor. Ha, mutt richtig eerst Luft holen. Zip. So. Un nu geiht dat na Huus. Mann, ik doch ja woll, dat de Hölp op 11 ok fertig word, aver de is tatsächlich noch nich so wiet. Ach, wi fohrt den Hauptweg hier. So. Un so, vandaag bruuk wi em nich mehr. Oh. Ach, kiek eens, Dings is ok fertig. Gode Timing. So. So, de Kolleeg kummt tegen un denn passt. Oh, langt. So. Oh, wi futt liekers dör den Hoff hier. Ah, dor is mi ok Malheur passeert. Oh, mit dat Schietrad. De is ok nich vörsehn. So. Tweede Düngung. Ups. 77 %, ach kumm, na, kumm, gahn, nee, aver lever mal even opfüllen. Jupp. Ah, so langsam word 't ja heller. Un nu, So, hau rin. Jupp. Un ik will denn nämlich noch even dat Saatgoot in Lager fohren. Hier fang ik eenfach mal an. Nee, wacht, bit de wedder vull. So, wa? Ja. Saatgood kummt ok ja hier, ne? Ja, genau. Dat meen ik doch. Oh, hopentlich funktioneert dat ok. Ganz fein eng. So. Sekern. 0, 0, 0. Hoflager. So. Ach. Blinker ut. So, jetzt mutt ik mal kieken. Beladung am Startpunkt, genau. Mischstation nich. Kien Saatgood. Okay, allen Scheiß, bloß nich dat, wat ik söök hier. Dor! Eersten Wegpunkt. Un ha? Na ja, mal kieken, wat passeert. Ah, doch en beten scheiße infohren, wa? So. Ach, de is ok los. Denn mööt wi ja noch even. glieks even nafüllen. Hier fohrt jüst en Radlader bi mi vörbi. So. Mal sehn, wat de dorto seggt. Ja, is an Kippen. Hauptsaak, he kummt achtern nich so goot üm de Eck. Ja, löppt. Sauber. Jo, dor büst du weer. Wo is de Fehlermeldung dor? De gefallt mi ja nich. So. Dings is ok fertig. So. Dat weer 't, mehr hebbt wi nich. Kann ik nu egentlich ok, na, nee, wegschicken geiht nich, schade. Ach, jetzt mutt ik doch. So. Fertig. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo 't wiedergeiht, leve Lüüd, denn kiekt jo an'n besten den nächsten Deel an. Denn mutt ik mal sehn, wat ik denn maak. Ik weet noch nich. So. Ik wünsch jo wat. Bit dahen. Winke.